Hola guys, baku dapa lai di beta pung video e guys e. Video kali ini beta mo membahas ini guys, lagu yang trending. Lagu trending kanapa beta musti bahas akang? Karna memang lagu ini ni lagu dari Ambon. Pake katong pung logat Ambon, lirik Ambon, tapi ko bisa sampe trending 1? Ko bisa e? Karna memang ini kombinasi ini ni kombinasi ngeri. Oleh Vicky Salamor dengan Freslin Nikijuluw. Dia bisa trending 1 dengan judul Cerita Indah itu, guys. Ko bisa sampe YouTube bisa robot ini, robot di YouTube bisa kasi dong trending 1? Ya, kemungkinan kalo beta lia itu karna kombinasi peningkatan penayangan, guys. Sampe akang bisa viral. Mungkin viral di TikTok ka, atau viral di media-media platform yang lainnya to, penayangan tinggi. Dia dalam waktu singkat saja dia pung penayangan su langsung tinggi, interaksi, like, komen, itu samua faktor-faktor penentu sehingga lagu-lagu yang katong dengar itu dia bisa trending. Ini bukang viral, ini trending musik. Bayangkan itu, guys. Ko bisa, mari katong bahas mengenai dia punya kecepatan dan jumlah penayangan dulu. Bolong apa-apa, bolom 1 hari, 2 hari lai, lagu su mo menuju ke 1 juta view. Bayangkan. 1 sampe 3 hari pertama lai su mo sampe 1 juta view. Itu faktor-faktor itu yang bisa biking lagu itu dia bisa trending. Nah, yang kedua tuh engagement tinggi. Engagement tinggi itu yang bagaimana, bro? Engagement tinggi itu yang gini ya, bro. Yang orang like deng komentar itu banya. Like deng komentar banya, itu yang dong bilang engagement. To, lalu waktu tonton. Waktu tonton itu jua mempengaruhi trending. Watch time. Mangarti ka seng? Algoritma YouTube itu memprioritaskan video yang ditonton sampe selesai. Ale bayangkan, sampe selesai dalam durasi yang lama. Lalu dia pung tren atau topikal. Tren atau topikal itu artinya bagaimana ya, bro e? Itu lagu itu tuh sesuai dengan apa yang su terjadi sekarang, apa yang sedang terjadi, apa yang sedang orang ramai bicarakan, sampe lagu itu bisa trending di masyarakat. Dan sumber traffic. Sumber traffic itu, kalo lagu trending itu dari mana? Dari penayangan yang berasal dari sumber-sumber, termasuk platform-platform YouTube, TikTok ka, Spotify ka, yang dong bilang kata dong su klaim-klaim itu tu lagu tu, dari situ. Dan yang terakhir nih, basis penggemar. Ale bayangkan dua kombinasi ini, kalo dua basis penggemar dengan subscriber yang begitu banyak, bagaimana lagu seng naik jet? Nah, itu sampe Bung Fresley deng Bung Vicky pung lagu bisa trending. Salut, memang lagu Ambon bisa tambus di trending 1. Top.